Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım. Bugün studiyamıznıñ musafirleri, belli yazıcı Raşid Memiş, soñki vaqıtlarda pek populâr olğan yırcımız Asan Bilâlov. Ve kene de biznen birlikte bugün Cezair çalğı taqımı. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Raşid bey, halq muzıkağa meraq neden başlandı sizde? Bizim ailemiz pek muzıkalı aile desem ola. Em de babam, qartbabam kemaneciler, daireciler, yırcılar. Şu vaqıtta öyle bir duyğu oldı ki, meselâ, kemanege. Birinci menim instrumentim kemane edi, muzıkalı mektepte. Ondan soñ yavaş-yavaş gitarağa keçtim. Şimdi tek gitara çalam. Endi kemaneni alğanda da utana-utana alam. Çünki kemane pek nazik şey, onı çalmaq pek küç mesele. Onı çalmaq içün künde altı-yedi saat çalışmaq kerek. Şu. Ya gitara kemanege baqqanda sadecemi bir çalğı alet? Yoq, o da, o da özüne has bir nesi bar. Renki. Renki bar, aenki bar, öyle bir, onı çalmaq küç, onı çalmaq küç. Bu Paganininiñ sözleri. O teñeştirip körgen kemaneni, gitaranı, i gde-to našel ih ravnoznaçnımi. Ondan da ğayrı, men bilem ki, yahşı, Paganini mahsus gitara içün bir qaç tane eser yazdı. Ebet, ebet, ebet. Ve bu eserler dünyada çoq meşur çalğıcılar icra eteler. Ebet. Elbette, bugün biz gitara sesini de işitecemiz, inşallah, lâkin adet boyunca, adet üzre, bugünki teleyanımıznı başlaycamız dolunen. Buyurıñız, çalğıcılar. Raşid bey, yahşı bilem ki, çoq yıl devamında siz Özbekistanda televideniyede çalıştıñız. Ve kimnen qısmet oldı tanışma anda? O vaqıt pek meraqlı, zengin, talantlı insanlar bar edi. Çoqusı bizimle degil bugün. Meselâ, Edem Nalbantov, Yaya Şerfetdinov, Çalğıcılar, pek meşhur çalğıcılar bar edi. Enver Şerfetdinov şu ansamblni teşkil etken adam ve onıñnen çoq, çoq kontsertler yaptıq Özbekistan televideniyesinde ve rusça aytqanda fondovıye zapisi zapisıvali na Uzbekskom radio, kotorıye hranâtsa i do sih por. Menim içün bu büyük bir tecribe oldı. Öyle adamlarnen çalışmaq, olardan ögrenmek, tek muzıkanı degil, insaniylikni, Vatanperverlikni, samimiyetlikni ve ilâhre. Ne vaqıt siz köçtiz Qırımğa? Men 12 yıl çalıştım Özbekistan televideniyesinde, bundan soñra Qırım televideniyesiniñ teklifi ile 90 senesi köçip keldim bu yerge. Ve şimdi GTRK-da çalışasız. Şimdi de, şimdi de. Hayda, gitarağa da, gitarağa qaytayıq. Elbette, onı siz ayttıñız, o da sade çalğı alet degil, lâkin adamlarda çoq meraq doğura. Bu klassik gitarada nasıl qırımtatar eserleri yañğıray? Şimdi böyle bir şey bar, Şarq mozaikası. Özüm uydurdım desem de olur da. Pek güzel. Raşid bey, aslında bir oca bar edimi? Menim ocam pek meşhur gitarist, Moskvada yaşağan, alemden keçti endi, Sergey Orehov menim ocam edi. Men bilem ki, siz biraz da Romende çalıştıñız, ğaliba. Ebet, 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 ebet. Şu vaqıtta ondan ögrendim gitaranıñ sırlarını, sırlarını. Soñra bu yerde, bu yerde demek, Taşkentte oquğanda, estrada uçilişesinde, o yerde de yahşı çalğıcı bar edi, gitarist. O da maña büyük şeyler añlattı gitara meselesinde. Em de muzıka meselesinde. Pek güzel. Şimdi ise Asanğa keçeyik. Asan bey, bilem ki, bir qaç kün evel siz bir festivalden qayttıñız. Anda iştirak ettiñizmi? İştirak da ettim ve jüride olıp. Yani jüri azası da oldıñız. E, oldım, e. No, bağışlañız, men vse-taki rus tilinde laf etecem. Это был фестиваль в Черкасской области, он проходил под эгидой телекомпании Рось. И фестиваль такой детский. Выступали. Очень, кстати, мне понравилось. Почему? Потому что организаторы этого фестиваля смогли вот вы, вынести, открыть людей, детей, именно детей, которые вот занимаются именно в сельских клубах. Вот он не такой какой-то городской, там были не профессионалы далеко. А, вот. И вот дети выступали там, я тоже там пел. На татарском не пел, пел на украинском. Вот. Ну, на английском шоу Must Go On исполнил песню из репертуара группы Queen. Вот. Ну и по, так вот посчастливилось посидеть в составе жюри. Pek güzel, pek yahşı. Ya şimdiki, bugünki programmağa ne azırladıñız? Bugünki programmamızda tek tatar yırlarını Buyurıñız. On sekizge keldi yaşım, Sevdalıqqa qaldı başım. Bilgen olsañ sevmez edim, Asıl göñlüm bermez edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Bilgen olsañ sevmez edim, Asıl göñlüm bermez edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Ay doğayır, aylanalmaz, Qalbim saña danalmaz. Eki türlü qalbim bar, Öpüp canım dayanmaz, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Eki türlü qalbim bar, Öpüp canım dayanmaz, Yaş yüregim otqa yandı, yar. On sekizde kördim seni, On doquzda sevdim seni. Yigirmi yaşta nişan berdim, Lâkin, dostlar, yaş edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Yigirmi yaşta nişan berdim, Lâkin, dostlar, yaş edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Yigirmi yaşta nişan berdim, Lâkin, dostlar, yaş edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Yigirmi yaşta nişan berdim, Lâkin, dostlar, yaş edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Asan bey, repertuarnı seçmege kim yardımcı ola? Ну, вообще, репертуар подбираем, в основном я подбираю сам. Вот, но в любом случае я советуюсь, не то что советуюсь, иногда письма приходят, иногда звонки приходят. Связь такая чисто вот с народом, исключительно с народом. Сейчас вот тоже мне из Керчи предложили пару песен. Мне кажется, даже... Я не буду сейчас открывать Yani секрет. bestekârlarnıñ yırları. Yoq, yoq, это Halq чисто yırları. Halq yırları. Вот. Единственная одна сейчас песня, автора которого хотел бы я немножко восстановить, так скажем, это песня «Ol menim», которой будем заниматься, правда, после вот новогодних праздников. Вот. Это вот песня «Ol menim», которую, кстати, спел Гюнай. Вот. Ну вот, вот эту вот песню мы хотим восстановить, ее так, как она была написана в 60-х годах. Вот это вот единственная песня авторская, все остальное пока идет народное. Ya ondan da ğayrı men bilem ki, seniñ repertuarında rus romanslar da bar. Конечно, elbette. Вообще repertuarımızda, repertuarımda rus tilinde yırlarım bar, tatar tilinde yırlar, естественно, bar. Вот, ingliz tilinde yırlarımız bar. Men neçün şimdi romanslarnı aldım, çünki biznen beraber Raşit otura ve gitarını tuta. Onda bu aslında, elbette, bir anege çevirildi, gitarada icra etme romanslarını. Ve şimdi biz diñleycemiz bir qırımtatar halq yırını, lâkin romans tarzında. Maña öyle keldi, bilmeyim. Altın yüzük. Sağ olun, Raşid bey. Özüñiz yapasız bu mahsus çalğı aleti içün, çünki notalar yoq. Notalar yoq, perelojeniye, perelojeniye, tak skazat, v sobstvennom variante. Sobstvennom variante. Ya çoqtan oğraşasız aslında? Bir on altı, on yedi yaşından berli. Çünki qırımtatar muzıkası yazıla edi o vaqıt, şimdi de yazıla, amma gitara içün bir şey yoqtır. Ale de, ale daa bir cıyıntıq da çıqmadı, çoq yazıq ki. Elbet, o endi. Probel. O endi qırımtatar bestekârlarınen bağlı. Elbet, ileride, inşallah. Primite na zametku. İnşallah, gitara içün de çıqacaq eserler, menimce. Çünki bizde çoq meşur gitaracımız bar, Enver İzmaylov. Soñ men yahşı bilem ki, Kezlev şeerinde de pek güzel gitaracı bar. Onı da inşallah çağıracamız teleyayınımızğa, Seyran Osmanov. Refat bey de bir şeyler qoşmaq ister. Çoq sağ oluñ, Reşit ağa. Mına şunı çalğanıñız öyle dülber, o bizim yırlarımız romans kibi, romans duyuldı. Bu romanslarnı siz ebet notağa özüñiz yazadırsız. Elbet. Menim sualim, muzıka mektepte şimdi pek gitarağa aves, oqumağa aves balalar pek çoq. Bu muzıka mekteplerine bizim tatar halq gençlerimizge beresiñ bularnı programmalarına qoşsın dep? Neçündir meraqnı men duyam rus halqı tarafından. Bizim bizim yaş genç balalarımız alâ daa gitaradan uzaq, uzaq. Pek yahşı olur edi, eger mına bizim yırlarımız mına böyle sıfatta muzıka mektebiniñ programmasına kirse, bizim de bir duyğumız çıqar edi, ne? Kelecegimiz, belki bizim de Elbette, yaşlarımız inşallah duyar edi. o da, Çoq sağ ol. İnşallah o da olur. Kene de bu sual bestekârlarımızğa, ebet, olar tırışsalar, cıyıntıqlarını çıqarsalar, ebet, yahşı olur edi. Asan bey, keçeyik ekinci yırğa. Ekinci yır bizde. Obana degen yırımız. Buyurıñız. qızını çobana. Ay obana, obana, Keberme qızını çobana. Alır da keter yabana da, Tıqar da başını tobana. Alır da keter yabana, Tıqar da başını tobana. Çıqtım yaylâ başına, qoyum keldi qarşıma. Çıqtım yaylâ başına, qoyum keldi qarşıma. Men qoyumı körgen soñ, aqlım keldi başıma. Men qoyumı Körgen soñ aqlım keldi başıma. Çoban çölde mal baqar, çaqmağınen ot yaqar. Çoban çölde mal baqar, çaqmağınen ot yaqar. Köydeki salacılar saçaqlardan qız baqar. Köydeki Salacılar saçaqlardan qız baqar. Asan bey, bugün sizge zil tuta Cezair çalğı taqımı. Lâkin kimnen daa qısmet oldı sanağa çıqmağa? Nasıl çalğı taqımlarnen? Nu, men men sanağa çıqtım Minaret ansambl çalğı taqımınen. Soñ eñ başın, eñ başın vot menim tvorçeskiy deyatelnostimde, tak aytayım, biz ağalarımnen Yaptıq gruppa, Qırım Tranzit degen gruppası olğan eken. Vot, olarnen çıqtım. Soñ daa bir dane bestekârımız bar, Eski Qırımda otura, İbazer ağamız, etot, bayanist. İbazer Rustemov. E, e, onen çıqtım. Nu, mende bir takoy, bir dane opredelönnıy çalğı taqımı yoqtır. Men, nu kak, starayus Razными музыкантами выходить. Почему? Потому что вот сегодня выпала честь с ансамблем Джизаир попеть. Алхамдулилля, очень рад э, этому. Почему? Потому что, ну, как сказать, чем больше информации возьмешь, тем он, мне кажется, интересней. İcadiy planlarıñ nenen bağlı? Birinciden, birinciden, bek yahşı qırımtatar tilinde laf etmege, ögrenmege. Demek söz beresiñ, inşallah ögreneceñ. Men söz bermeycem, men prosto, kak skazat, prişla pora. Çoqtan keldi bu vaqıt. Prişla, prişla pora uje načinat razgovarivat. Počemu? Potomu što, nu, ne to, što prişla pora razgovarivat, V printsipi, do devyanosto çetvertogo goda, do togo momenta, poka ya süda v Krım priehal, ya to v Rossii jil, to na Dalnem Vostoke jil, i vot praktikam yoq edi, onıñ içün kak-to laf etmedim. A vot uje 94-nci sene, senede keldim Qırımğa, nu, yaşayış öyle oldı, toylarğa etot, barıp başladım, anda vot i yırlamağa. Şimdi de barasıñ toylarğa? Yoq, şimdi toylarğa barmayım. Nu, nu kak barmayım? Baram işte. Eki dane, üç dane, dört dane türkü yırlacam v lübom sluçaye. Çalğıcılar arasında öyle laf kete. Misal içün, çalğıcılar keleler toyğa ve qırımtatar yıldızları, endi pek mot oldılar, olar keleler. Çoq yazıq ki, mikrofonsız. Fanerağa tüşeler. E, ebet. Ebet, fanernen. Sen bu meselege nasıl baqasıñ aslında? Nu, vot smotrite, ya za vot etu vot za poslednüyu osen ya pobıval ne na odnoy svadbe i igral ne s odnimi muzıkantami, i ni odin iz muzıkantov, kotoryy igraet na svadbe, ne skajet, çto ya pel pod plüs. Ni odin muzıkant, ya vot söz berem, tak skajem, çto li, nikto ne skajet, çto ya kogda-to vıstupil pod plüs. Daje bıvayut togda takiye inogda momentı, mnogiye muzıkantı vıstupayut pod minus odin, tak nazıvaemıy, to est muzıka idet, a golosa netu. Vot, i no ya kogda viju, çto i slıšu, çto muzıkantı dayut takuyu zameçatelnuyu prekrasnuyu stenku, çto ya prosto otkazıvayus ot minusa ot svoego je i igrayu, verneye, poyu pod imenno vot nastoyaşçeye živoye soprovojdeniye, tak skajem. Bolее togo, ya daje tak skažu, çto ya, naprimer, daje protivnik vot etih vot novıy takoy, novoye takoye veyaniye posledniye 20 let, kak eti kompostery tam, ili kompostery, ili kak oni nazıvayutsa. Ya daje etogo protivnik. Zaçem? Mehanika ne nujna. To, çto idet vjivuyu, nikakaya mehanika, nikakaya mehaniçeskaya muzıka, ona ne. Ya aslında özüñ bir çalğı alette çalasıñ? Yoq. Eşö kogda yaş olğanda men muzıka mektepke bardım, klarnette ögrendim. Bizim, Orta Asiyada? Da, Andijanda klarnette oqudım. Nu, faqat, faqat şu, vsё. A tak, v printsipi, ya daje i klarnet seyças esli vozmu, naverno, nu, možet bıt, notu do naydu, kak sıgrat, vsё, ostalnoye net. İnogda daje bıvayut takiye zabavnıye situatsiyi, kogda prihojу, vot rebâta ne dadut obmanut, v kakoy, govorit, tonalnosti poyeş? Ya govoryu, rebâta, v vaşey. To est. Ve şimdi bizde yañğıracaq Aqraba ve qaytarma. Buyurıñız, çalğıcılar. Sağ oluñız. Raşid bey, siziñ icadiy planlarıñız neden ibaret? İcadiy plan büyük, rusça aytqanda, kak u Napoleona. Kitap çıqarmaq kerek. Üç kitap şimdilikçe hazır. Tek sponsor meselesi pek küç, özüñizge belli. Ondan soñ. Ya gitaranen bağlı. Muzıkanen bağlı, gitara. Bir disk çıqarmaq niyetim bar, eger imkân olsa. Material toplanğan çoq. Onı da ayırmaq kerek. Kerekligini alacam diskke, kerekmegenini demek çıqarı. Öyle bir planlar işte. Allah qısmet etse, belki de yaparmız. Siz pek çoq şiir yazdıñız ve men bilem, bir qaç şiiriñizge türkü da peyda oldı, bizim bestekârlarımız yazdı. Olarnıñ arasında Elvira Emir bar, men de bir qaç yıl evel yazdım. Onı devam etesizmi? Aliyev yazğan edi. Şimdilikçe yoq, şimdilikçe yoq. Ya nenen bağlı o? Aramız uzaq. Emir, menimce, Bağçasarayda. Aliyev de ara-sıra körüşemiz. İşte, bağımız neçündir sıq degil. Faqat siz ile bağımız sıq. Men de soñki vaqıt halq muzıkanen oğraşam. Bizim teleyayınımız, çoq yazıq ki, soñuna yetti. Ve daa bir qaç söz teleseyircilerimizge ne aytmaq ister ediñiz? Men ister edim ki, birinciden, büyükten büyük teşekkür bizlerni teklif etkeniñiz içün ve yaş, ilk adım atayatqan ATR kanalına büyükten büyük muvafaqiyetler, kelecekte yahşı yayınlar ve bizim halqımıznıñ sevgisi onlar içün. Menden bizim yaşlarımızğa bir dane pojelaniyem bar. Men kibi 40 yaşını toldurıp tatar ana tilini ögrenmeñiz. Yaştan ögreniñiz. İnşallah. O, vot, böyle pojelaniyem bar. Aqiqaten de öyle de olur, inşallah. İnşallah. İ folklorımız unutmañız, balalar. Toylarda serdüçka-merdüçka dep zakaz yapmañız. Şimdi ise bizde bir şeñ qaytarma yañğıracaq. Men ise, sayğılı dostlar, siznen sayğılaşam. Eminim ki, bir aftadan soñra bu studiyamızda kene de körüşecekmiz.